Hola, ¿listo? Bien. Hola, hola amigos. A mí me dice el chatarrero aquí. Yo vivo en el municipio de Guadalupe, Huila, en Colombia. Bueno, pues hoy me tocó paseo, ando con el parcero, no sé allá, que le da pena. También es que es bien montañero mi tío. Bueno, como les comentaba, hoy estamos transmitiendo este vídeo para todos ustedes. Estamos desde el río Suaza, en el municipio de Lupe, en el Huila. Aquí podemos ver un río extenso, bonito para tirar baño. Hoy nos tocó paseo. Entonces, ¿cuál es el detalle de hoy? Vamos a aprender un juego. ¿Cómo vamos a aprender un juego? Entonces, voy a iniciar con la posición de la leña. Ay, hueputa, me he sabido cortar, maldito gilipollas. Bueno, esos son gastos del oficio. No pasa nada. Vamos a colocar los palitos. ¿Sí? Necesito. Como la canción. Y aquí, este palo aquí, bien bonito para que vamos a tener limpia la de fuego. ¿Sí? Meterlo por este cuello. Eso. Bien. Tienen que chatarreros ordinarios. Eso. Vamos en el baño. Después colocamos este palo aquí también. Sino que pues a mí me hicieron así. Yo no tengo la culpa. Yo soy así desde pequeño. Desde pequeño, prácticamente desde toda la vida, porque pequeño he sido toda la vida. El otro que le dio pena, grábelo, grábelo ese caballo, grábelo ese caballo. Grábelo para que sea tan burro y no le dé pena. Grábelo ese caballo, grábelo bien caballo. Bueno, y seguimos entonces, nosotros imitando a unos personajes de la televisión. Yo la he visto, man, es un chistoso, los cuyes. Entonces estamos aquí. Ahora sí, vamos a iniciar el juego. Son chinos homosexuales. Claro, son chinos homosexuales de para la vereda de la vereda de por allá de Resina para arriba. Pero no importa, digámosle que llega el chinito. Pobrecito el chino está. Bueno, venimos prendiendo un fuego, ¿no? Como les venía contando, prender fuego hay personas que no les queda bien. Briegan y briegan. En este caso, yo soy un hombre ya con varios años de prender fuego en la selva. Ya soy experto en ese tema. Entonces vamos al detalle. ¿Qué fue puta? Me caigo, no importa. Vean, me he cortado, maldito gilipollas. ¿Sí? No importa, el chatarrero capullo. No le da miedo de nada. Ni de nadie. Esto es como si tuviera gasolina esto. Llega igual. Él dice que no le tiene miedo a nada ni a nadie. Porque el hombre ha sido guerrero toda la vida. Ha sido un hombre de calle. Ustedes saben cómo es que se prende la candela. Esto es una goma, vean. Mira acá, camarógrafo, por favor. Muéstrenme aquí cómo es que prendo candela. Esto es una vaina de una nevera. Eso es totalmente reciclable. No es reciclable, esto no sirve para nada. Entonces toca así. ¿Sí? Vea. Muéstrame camarógrafo, cómo vamos prendiendo el fuego. Cómo es que se va a prender. De la vuelta aquí, sigue grabando acá, señor. Hágame por favor. Bien. Entonces vamos a meter más cosas de plástico. Cosas que ya son obsoletas para el medio ambiente, vea, Dios mío. Con eso de una vez, vamos quemando eso una vez. Mira, aquí me encontré más basurita en la calle cuando venía, vea. Muestre ahí, muestre el video, papá. Hágame el favor. Estamos en vivo para YouTube. Señor. Entonces, vea. Como somos recicladores y contribuimos con el planeta a mantenerlo limpio para que todo esté en orden, para que nuestros hijos y las personas del futuro respiren un aire más tranquilo. Entonces me recogí todo esto en la calle. Hay más, pero entonces la verdad no tengo tiempo y no recogería una tonelada o más. Vamos a iniciar el fuego con la basura. ¡Uy, qué puta, explota! Quieto, digo Neto. Eso. Grabe este caballo, enfoque ese caballo. Enfóquelo, campesino. Mero campesino, burro. ¡Ay, hijo de puta! Aquí fue, ¡ya! Quieto, animal feroz. Quieto ahí. Eso. Esto es
Enfoque ese caballo, enfoque. Enfoque ese caballo. Ese caballo es el segundo al mando. Este es del chatarrero, del hijo del chatarrero, el youtuber. Enfóquelo, enfóquelo pues. Estamos transmitiendo en vivo para youtuber, papito lindo. Cómo prender una fogata, el chatarrero capullo. Dios, grabe, grabe, huevón. ¿Por qué borra el video? Yo estoy borrándolo. Toca regañarlo. ¿Ah? Muéstrame el fuego, enfoque ese caballo también. Sobre la cámara, dígale a la cámara. Dígale a la cámara que estamos para YouTube en directo, weón. Vea, ¿cómo es que prende el fuego, muchachos? ¿Cómo es que prende fuego? ¿Ya prendieron? Vea, prácticamente ya hay fuego ya. ¿Sí? Enfoque esos caballos, enfóquelos. Enfóquelos bien enfocados. Vamos a prender un fuego rápido en el monte, es muy breve. Vamos a prender buena leña y seguimos prendiendo el fuego bien bonito para que nos quede lindo. ¿Sí? Bueno, prácticamente ya el fuego, enfoque el fuego, por favor, mire. ¿Sí? Bien. Ahí, eso de mi cámara, bien, bacán. Pues amigos, para todo el universo entero de aquí de Guadalupe, Colombia, les informa Luis Bolaño, alias el chatarrero. Sí, el que recicla. Y recuérdalo muy bien, reciclando contribuimos a la limpieza de nuestro medio ambiente. Córtelo.